Everyone, welcome back to my channel. Hinkhe haino hai lamsogo ani channel o, kha khaino jotono kaham wngnai hinwi. Hinkhe ang bo kaham no, hinkhe tini to tam din no jotono saimano, tini hinkhe Hojagiri, hinkhe Hojagiri to tam soklai, bari soklai hinkhe. Ang bo dogan o phaimani hinkhe nokno chini dogan kwtal kisa phunugwi risi wano ta hinkhe. Naitokni ani video puila simi paithak jok. Morok khe chini dogan kwtal o manwi paina phaibai o, iko nai nai bidi. Yang kha dogan malik kisa naisila. Iko naidi. Mo hinkhe chwng dogan kwtal rimani. Aswk to manwi tisai manya ko hai bono. Je tisamani tisa kata. No tam tam baji tong no jotono nugwi mano no, amo khe chwng tini horo soknani. Yang kha mo phali si tongo chwng tabuk. Hinkhe yang nana khe chini oro manwi paina bagwi phaijak. Tam tam bai khe sai khe nagari kisa. Baji paio, baji. Nwng sokman ba baji? Ang maya, nang surong ba. Hinkhe norok jodi se o bag no naithokjak kha hinkhe contact khai ang bai khe kwrwngwi mano. Mo hinkhe 550, mo hinkhe 450, mo bo 450. Oh, omo khe 500. Hinkhe tini khe to Hojagiri tabukni simi se baji sogwi tonglaikha. Chini nogo kunu phano se perya khu. Hinkhe yang chwng khe rang aji tongo, bui khe rang phatwi tongo. Hinkhe tini horo khe chwng bo phatrinai, rang kham rwsinai, tei tini horo khe chini bo khamsinai abo. Tai sai lak kwrwi kha, hinkhe baji sokna tongna kirio. Miya se kaisa baji sogwi yak khamwi paimani, tini khe tamjani wnglaino sai manlailiya. Tini hinkhe manwi khoknani din, jeswk phano khokdi, bui bai swraijak phano tai nangya. Hinkhe tam khok, tam khokma chano hinwi abo uansuk tonglaio ta. Tabuk hinkhe 5:50 tamwi tongo, tabuk hinkhe chini oro bo mwtai rwsinai, hinkhe tabuk kisa ready rok khaibai gana taiko. Hinkhe yang ma hinkhe ang phaiya sini se ready khai paikha, hinkhe bini decoration khaimani naithok kha, norok jotono comment khai sanani ta pokdi, bo saichungno tini abo khaibaikha. Hinkhe phung achai chirin simi khum kholmani ba tai tamo wngsina ba nosto wng thangbaikha bebakno, hinkhe je kaham kahamno simi tabuk basiwi ri tongsio yang ma hinkhe. Hinkhe chini decoration rok to paibaikha, hinkhe tabuk hinkhe buj rwnani bagwi ready khaikha na ta. Tan tana hinkhe chini buj barokjaknai bo ready wngkha hinkhe ba tabuk hinkhe rwsinai ta, hinkhe tini chini decoration naithok kha, nai nai bidi kisa comment khai sanani ta pokdi, aswk kosto khe chwng khlaimani ta, hinkhe yang ani mokol hinkhe thuna muchungmani bo masing simi. KitKat. KitKat. Hinkhe tabuk hinkhe chwng swkang puila no kitchen o phaikha, tabuk hinkhe aa baja khaina rwna swkang. Hinkhe aa baja to khai paikha, tabuk hinkhe bini bagwi mosola ready khaikha na, hinkhe naidi eko mosola rok bo ready khai paikha, piyaj, alu, tomato jotono eklogi raina kha. Tabuk hinkhe swkang puila no alu no fry khaina ganai. Hinkhe alu baja o som rok rwjak kho, hinkhe tabuk som swtwi jotono eklogi rwi sinai. Alu baja to munkha, hai phano chwng bono ah jaga no piyaj eklogi rwui baja khaina sinai. Hinkhe piyaj rok bo kaham khe fry wngbai kha, hinkhe ba tabuk hinkhe moso haching rwsong jotono eklogi paste khaijak, tabuk bono bo kisa kaham khe baja khaina sinai ta. Hinkhe ani moso rok bo kaham khe fry wngkha, hinkhe ba tabuk hinkhe tomato ri rwi sinai. Hinkhe tomato ri rwbaikha hinkhe ba tabuk hinkhe aa ri sinai, aa rwui bono bo teisa kholobwi tonwi tei bini bisingo taste rok hapnani. Hinkhe tabuk hinkhe bwtwi wngkha kolwi naigana ta, hinkhe yang bahai le motomani ma nung sukha hai se thoya thotok wng tongkha, hai phano chaya sa saimaya sa tongma thoikha. Hinkhe chini mui songmani bo kaham khe fry wngkha hinkhe ba tabuk hinkhe twi ri rwi sinai ta, hinkhe aa bwtwi o hinkhe bisi twi kwbang khe no chao. Hinkhe mui to bwtwi ri rwkha, hinkhe yang tei khaksa digi hinkhe mai pok sei rwkha. Hinkhe yang ani mui bo kutugwi tongo. Tei kisa bwtwi rankha hinkhe kari se mankha. Hinkhe ani mui rok bo bwtwi rankha hinkhe ba tabuk hinkhe donia ri rwi sinai ta, donia rwkhe to mui mar kheno motomo hai ba, hinkhe tabuk hinkhe bono ri rwui kari se mankha. Baby elephant. छोटा वाला हाथी। घुस गुरु नीचे से रे। Dosi da nang maya. Nongo saka pene je sobikya. Hingke biyang phai sini oro baje san tong phaio. Paida hwno. Magana khe magana hwnwi paya. Aswk rang gwnang rok magana san pa. Tongo. Ai, jai bai dige. Ma, omorok bwrwi phano risk tongo, ang le sograi ya, borok khe chabwi sogo, o mayo. Hinkhe tabuk hinkhe ang Chulbuli song nogo phaikha, hinkhe naidi bongni waisano lighting oi tighting oi khe naithok khe swnamjak. Ehene kola gas ase, kola koi. Kola gase kola nai, kola gase mum dorse. Oh, mum dor. Kwtal design na re borok. Aswk khe brilliant mamang ta design kwrwng mamang. Waphi da sugak de. Yes. Oh, sabo, sabni idea sabo. O sinongni, andarani idea. Oh, nindarani idea da. Yes. Ni simi no hade waisano naithok khe swnamwi twlangjak. Hinkhe ang Chulbuli soro phaiwi prosad chai tongo. Hinkhe yang khe Chulbuli songni mwtai, hinkhe Chulbuli khe twi ham thango tabuk hinkhe ang. Mani chagana tai ko prosad. Song nogo prosad chai phai tabuk hinkhe nogo phaikha tabuk hinkhe bono bong jotono ringwi twi phaibaikha chini nogo chanani bagwi takhe chala sinai. Mwtai prosad to chai paikha tabuk hinkhe kisa achugwi rest khaikhe phungni simi kisa phano rest ma khaya kho. Hinkhe mwkhang rogo bwthai thaibai sukha na hari marung sukha tabuk kisa achugwi rest khaikha. Ke sinoro manwi khongnai dol rok phailaijak, nasik baidi taku suku twilaijak, omorokno tini manwi khong rwbainani. Samni oro jani khongnani hwnwi phaibaikha saimanliya. Nang nung ya ni. Sinor da? Sinor milok khongnai. Current rijak current. Khe phung kaham jotono no miya horo aswk khe lengwi baji rok sogwi tam tam wngkha o mayo hinkhe mwktwi thangmani khasiliya bagwi ang miya aswk video kaham khe khaimanliya hinkhe tini ni bagwi vlog aswkno next vlog din nukmanphinai and like share comment khaina ta pokdi no jotono no bye hinkhe tabuk hinkhe ang dogano phai achukjak iko. Ang logi tong. Ang security guard rok. Yeah.